676 channel ngailu a, Muchu group member jouse. Ei, leiset chunga numei kamtam kiti vang hi insung in jong hung lut da jing ham? Khosung veng sunga insung thu sei sei uvin tin. Kaimilen hi kihil lou le tuni vang hung dih hi ve. Kaimilen. Hoi. Ka ve hung te. Het ti khat chu. Nang chapang hi jong le chun insunga akamtam hi aphatchom lou na het ngai chu. Numei kamtam, nanu jong kam a kamtam. Insunga ipi thu thu jong khu asei ji hita. Nang jong chapang nahi nalai vang a hi na ga het ti khat chu. Dongma nahin nei a hilou ham khat le, ji nahin nei teng le, numei kamtam kiti insunga hin nahin puilut le hel ti chu. Na kihet nam? Lekha na sim ham? Jing le exam na bol diu a, ipin na bol diu ang? Hepa, drawing ka bol diu he. Drawing na bol diu thotho leu, numei melhoi tah khat ka sem te. Insunga hung lut ding numei, eiho dinga pha khat. Lim itobang na dei am ti chu ga draw te. Hepa, ka draw chai te numei khat. Ta na lim sim he. Adang sese kisuhsel a, akam lou pi hi la, akam hi ipi dinga na sep lou hi ong, na sep chai lou lai pi hi. Ka sem kit tang akam hi, mihem akam lou um ahai mo? Hepa, ka sep chai ta chu. Chi am na sep chai? Ahile akam lou pi hi la. Nang numei ka dei tah hung draw in nati chu la. Kei dei tah na draw le iti akam lou ahi ong? Numei kamtam mu dingin ka dei hi in ti ahile, akam bei a ka sep he. Ka moise, numei akamtam ngou dingin insunga hung cheng dingin jong ka deipoi, iji dingin jong ka deipoi kati man a akam bei a mihem um ahi ong. Mihem akam bei chun, numei hile pasal hile, hoilai bu nahen nati a, akam bei a chu milim kisem mong mong a. Hepa, nang kamtam bon dei lou a, atoh a neh ta hi da bu. Nang chun natoh in natang bu. Koi atoh a bu nen nahet kha ham? Nahi ti peh le, nahi ti ngol peh le, imacha suhsah helou a, namo thu namo sei sei toh. Na thilbol ho jong hi ve tang, na drawing sep a hi. Na lekha sim jong aduhdah poi ti hi het hita. Nung teng le, nahung let teng le, kingaina thei jong hi nahung hi dinam kahe he. Kaimilen. Hepa, kei chunga na kingaisang in bangin kingai jo le chun nom jo de he. Kingai iti mana chu, nang chunga chu ti a ka kingai ngai jeng din hi sa. Banga kingai dinga mi kisol kit jong bang. Bang si lekha na kisimsah na hiti bep ma ahile, ijong nahung ti dam? Tuition fee pe, admission fee pe, na school form, na lekha, kumseh a khel khel ding, free a kimu hile pha ding hi a. Atu a lekha kisimsah toh, na thil draw toh, na thil sim ho ite a ahile, kimang mong mong ahi ta. Khovei jong le na lekha hin choh kit ding. Kumseh a lekha man tamtam a kichoh a, sum tamtah tah a kisumang hi a. Lekha jong phatecha na sim ngai e chu. Ahivang na ga thaset kit. Hepa, tu chong ka lekha sim dan hi ka vet le, khovei a lekha choh jong ngai te he e. Iti dan a em khovei a lekha choh ngai te he nati? Lekha choh hah behseh na, tu chung hi ka fail u. Lekha choh hah mana chu tukum a fail dinga na kigot kit. Enge hepa, tu chunga lekha ka choi mama ka choi le, lekha choh ngai talou. Aum dan hi Kaimilen na sei dan hi, tu chung final exam a hi fail a, khovei teng le lekha choi ngai mama choi a, class hung i sim mama sim ding. Sum leu le hela lekha lui chu man kit ding nati chu na. Na kichai bet jeng chapa.